Mark sut Kipana Thupha bung 6. Nazareth khoa Jesu asandau. Chang 1. Chuin chua konin achedoh in, ama gamlama ahungin, chule aseijuiten ajui tauve. Chang 2. Chuin cholngah ni ahung hi phatnin, kikhopna ina thu ahil panin, chuin athuhil chu mi tamtah ajaho chun kidang asauvin. Hichepa hin hoiya kona hichengpi hi akilah hingana, ama kipea chihna hi ipi chihna ham? Akhutin hitobang bolmo kidangdang abol jeng hi. Chang 3. Ama hi Jacob, Joses, Judas, chule Simon sopi Mariam chapa thingthem bol chu hilou haimo? Asopinute jong hikoma ilah uva um hilou hiuvaimo? Atiuvin, adatmovin, achunga alung hitapouve. Chang 4. Ahivangin Jesun adonbutnin ajah uva, themgao ama gamsung le ama inkote lah a, chule ama insung tailouva jabol louvin aum ngaipoi, ati. Chang 5. Chukoma chun ana adamlou phabep khat chunga akhut angap a, adamsah tailou chu thil kidang imacha abol thei tapoi, atahsan lou jeh u chun adatmo lheh jenge. Chang 6. Chuin khonai nai dunga che le len thu ahil le le tai. Solchah 12 kisol lona. Chang 7. Chuin 12 ho chu akouvin, ni chengchengin asoldoh panin, lhagao boh chunga thuneina apen asoldoh tai. Chang 8. Chule ajinnauva dingin tenggol tailou, imacha lhah jong, sakhao jong, dangka dip sunga jong sumthem aken louhel dingun thu apen. Chang 9. Kengchot vang kiseuvin, sangkhol thoni kiah hih un, ati. Chang 10. Chuin ajah uva, hoi kom hijongle nalhun lhun nau ina chun, chua kona napotdoh kahseuvin umun. 11. Chule hoi mun hijongle nalhunsah loule nathu jong angailouna chana, chukom khoa kona napotdoh phat le amaho hettohsahnan nakeng phang uva leivui sanin thinglhauvin, ati. 12. Chutichun akipatdoh un, mihemten lunghei ding ahi ti chu ahil lhang leuvin. 13. Thilha tamtah jong anodoh un, ana damlou tamtah jong thao anuvin aboldamun ahi. Twi lutsah John thi. 14. Jesu min gamtina akithan jeh chun Herod lengpan hiti thu chu ajatan, John Baptist athia kona thoudoh kit ahi. Chuche jeh a chu chuti thil kidang boltheina chu uma abol ahi, ati. 15. Akimkhat in Elijah ahi atiuvin, adangsen themgao lah a khat banga themgao hia khu atiuve. 16. Herod vang chun chuti chu ajah in, alu katansa John ngei chu athia kona thoukit hia chu ati. 17. Ijeh inem itile Herod in anaopa Philip jinu Herodias chu akichenpi ahin, amanu jal a chu amatah in mi asol a, John chu amatsah a, akana songkul a akhum ahi. 18. John in Herod jah a, nanaopa ji jia nanei a nakichenpi hi dan ngai ahipoi, ati jeh ahi. 19. Chuche jeh a chu Herodias chun ama chu hahot tah a ahot ahin, tha dingin atup tan, ahivangin la abol thei pon ahi. 20. Ijeh inem itile Herod chun John michonpha tah le mitheng tah ahi ti chu ahen, akichan ahuh ji tan ahi. Athuhil ajah le la alungdong lheh jengin, chule la kipah tah in angaijin ahi. 21. Chuin nikho agom komcha khat ahung umin, Herod aso nikho ahung hia, agam pakaite le sepai lamkaite chule Galilee gama milen milal chengse vahnan golvah abolin. 22. Herodias chanu tah chu ahung lutnin alamin ahile, Herod le atoukhompi chengse chu alunglhaisah soh tan ahile, chuphatnin lengpan nungahnu jah a chun, nagotchan kahenga thumin peng kate, atitai. 23. Chuin akihahselin, nathumchan kagamsung keh khat geijin peng kate, ati. 24. Chuin amanu apotdoh in, anu agadongin, ipi pen kathum ding ham, atile, John Baptist luchang thumin, ati. 25. Chuphatnin amanu man gangtah in lengpa henga ahung loijin, John Baptist luchang tutah in kong khat in neipe le chun kagoi, tin athum tai. 26. Chuin lengpa alunggim talheh jengin, ahivangin la athutep le akihahselna, chule a-ankong umpi ho jal chun, amanu athutepsa chu asukeh nom hih in. 27. Chupettah chun lengpa chun ama ngah sepai khat John lu la dingin asol tai. Ama achen songkul sunga alu agatan den tai. 28. Chuin alu chu kong khat in ahin domin, nungah nu chu apen, aman anu agape tai. 29. Chuin aseijuiten ajah phatnun ahungun, along chu ahung lauvin lhana avui tauve. Jesun mi 5000 avahva. 30. Chuin solchah ho Jesu henga ahung khomun, athilbol jouseu le amihilu umchan jouse aseijun ahi. 31. Chuin aman ajah uva, nangho chang hungdoh un lang gamthip a chomkhat hung kichol ngah un, ati. Ijeh inem itile ahung le ache le mi atam behseh jengin, an nehna ding jeng jong ong manlou ahiuve. 32. Chuin amaho kongin akitolun, gamthip a achomin achedoh tauvin ahile. 33. Mi tamtah in acheu chu amun, aheuvin, akimvela khoa kon chun tola ahungun, ahung lhaikhomun, amaho sang chun ana lhung masa jo tauvin ahi. 34. Chuin Jesu ahung potdoh le mipi tamtah amun, achingbei kelngoi hon toh abah jeh u chun alung asen gamtin thu ahil pan tan ahi. 35. Hichun kho agei lheh tan ahile, aseijuite chu ahungun ahenga, 36. Hikom hi gamthip ahin, khoma la agei lheh tan ahi. Hiteho hi ikimvel uva lou jao le khoa acheuva neh ding imathem agakichoh theina dingun sol tan, atiuvin ahi. 37. Ahin aman adonbut in amaho jah a, nanghon neh ding peuvin, ati. Amahon ama jah a, kacheuva changlhah dangka 100 man kagachoh uva kapeh dingu ham, atiuve. 38. Aman ajah uva, changlhah pheng ijat nanei um, gavatemun, ati. Chuin anei jat u ahet phat un, pheng nga le nga ni aume, atiuvin ahi. 39. Chuin amaho chu abonchauvin hamhing chunga aloi loijin atousah un, tin thu apen. 40. Chuin amaho agol agolin 100 cheng, 50 chengin atou tauvin ahi. 41. Chuin changlhah pheng nga le nga ni chu alan, vanlam aven, phatthei aboh in, changlhah chu aheh balbalin, a-ang uva luipeh dingin aseijuite apen. Nga ni jong chu ahoppeh soh keijin ahi. 42. Chuin amahon aneuvin, abonchauvin avasoh keijun. 43. Chuin anong chengse le nga a kon chun paipeh 10 le paipeh ni aloh dimun ahi. 44. Changlhah neh a chu mi pasal cheh 5000 ahiuvin ahi. Jesun twi chunga lam ajot. 45. Chuin aman mihonpi chu alhahdoh lai sung chun, aseijuite gal langkhat lama Bethsaida ana galkai masa dingin konga chun alutsah in asolpai tan ahi. 46. Chuin amaho chu alhahdoh soh phatnin atao dingin mol chunga akaltou tai. 47. Chuin nilhah ahung hi phatnin kong chu dil lailunga aumin, ama changin tola aumin ahi. 48. Chuin amaho dila akitol u huijin ale lama anuh a alungdon u amun, khovah ding kon lamin akengin dil chunga lam ahin jotin, amaho henglam ahin jonin, amaho chu khel din agon ahi. 49. Ahin amahon dil chunga kenga lam ajotna ahenglam uva ahung amu phatnun, Jomi hinte, atiuvin a-aosot jengun ahi. 50. Ijeh-inem itile abonchauva ama chu amusoh keiyu ahin, atija lheh jengun. Ahivangin aman amaho chu ahin houpaijin ajah uva, Lungmong tah in umun, keima kahi, kicha hih un, ati. 51. Chuin konga amaho henga akalin ahile, hui chu athip jeng tan ahi. Hichun amahon kidang asa jengun ahi. 52. Ajeh chu changlhah thudol jong chu hephalouva, lungtah cheh joh a ahitauve. Gennesaret khoa anapa Jesun aboldam. 53. Chuin agalkaiyun Gennesaret gamsung alhungun, kong chu twipam china angatauvin ahi. 54. Chuin konga kona apotdoh doh un, miho chun ana hepai tauve. 55. Agamsung uva alhai kimvel leuvin, chua aume ti ahetna chan uva, ana damlou ho chu alupna pumin ahin puvin acheuvin ahi. 56. Akho khoa khopi chule loujaova alutna chana adamlou anaho chu japi lenna muna alupsah un, apon mangkai beh atham dingun ahenga ataovun ahi. Chuin athamkhah chan chu adam jengun ahi. Pathen in angailha ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.